Whaatalofa lau o te te iau au, le ngā te leo le malu e o whaafonga mai, tu e whaalalangi. Nei fwoi tai au fōu, whaafelo i tuai, a whai po whelawal meo e whaafonga mai ai. Ia nei fwoi tai au fōu le asungafua, a so valu o le nei masina, lua afe, lua sfuma le tas. Ia, vi ia le tua, whai on tātou maul nei maftanga, o le a saunia le tātou pese, e le au whai pese, ia o na maileo se upo mal tātou Leoleo Taeao, whamarsi ei tātou. Gentle Savior, hear my humble cry, while on others thou art calling. Do not pass me by. Whaiel tātou te talo. Iowa awelo mātou ta mai, whaaftaili ni tai au fōu, au whaafonga lo e ka le sia, po i lava whaafonga mai. Nei fwoi tai au ele usu whai tiute ma whe au, i e lau whaamnianga. Fwoi lau vi ingo no o Yesu. Amen. Pupu lava tātou Leoleo Taeao, te lea mana e wha umi o au, whea ngai fwoi matutil nei aso, whaafonga le fionga le tua, i le tusi o Leoleo Taeao le nei, o i tātou fwoi lo vangangai e whaapulputonga mata mai u whaapeo na tō tele. Ia tātou tu e se ina
mea mawhauma a toa ma le anga sala e whaana velewe ngofia i tātou tau whetuli ma le ana ono sai i le ana tanu o i o tātou luma. Mo le tusi o e pelu e leilo po il tusi a familia nganga valo anga le apostolo Paulo. Nisi o Panapa, o nisi o Apollo, famai nisi o Pisida, ia tele ata ngata lo mafau po ai lava tusi a pa mauti no lava ne o lo sina fia e le atua. Ai se halo na mafuanga. Ona o se tusi e whainga tā tele o na mana malama. I lona wha matalangaina. Mai an whai mua o tau whai upu le mta mulmuli. Mta mua tau mta mulmuli. Ua wha matalaina ele superiority o le atua. E sili atu Yesu na ilo angelu. E sili perfeta o Mose mai nato umara o perfeta. E sili atu lava Yesu. Malona sili ese o ia o le eleison a matanga pe o le ta upu e fito lo wha matalai o ia o meti sa teko. A ua mali mta upu sifun mali lua. O le wha mahalosi la apostolo Paulo ina ia tu mauta ngata. Aisea le taimi o nero sa matua. Fasiotia i tangata tali tonu ia Yesu. Ma le kalesia kirusiano sa avea o se kalesia i liko. Sa mawhainto e tāpua i tangata i kalesia iuteia mfo i sunako. Wa mata foi tangata iuteia po tangata e perunto e foi sunako. Mana ola apostolo Paulo vatu le wha manos. Ai sa to e foi ai. I le mea tuaisa i ai a o Yesu sili ese. Sa to e foi ai sunako. Malato leta le tonu ai ia Yesu. A o wha mtaraina le tusileo e peru sili ese. O ia sili e tua uma. Wa toi whae iai pā ma le mamalu. Le lawe ma le whai upule mtapule sumare lua. O le nei au tau olo ua wha. Ua vangavangaia. Vangavangaia e Roma. Vangavangaia e tangata ese. Vangavangaia mai alo o mata mai. Fitsful teimio sa waina. Sa ili po oi tangata kirisiano i ne fasiotia. Le ngata i le vangavangaia e le langi. A o lato ngā lulue o lo sila fia e le atua o lato ti ngā. Ma venga. Ma mea mamafa. Mai nana fio ngana. O lo vangavangaia. Tu ese mea mamafa. O a mea mamafa. O le teimi o sawaina o le kalesia. Whainga ngata on tāpua. A mai mo i tātou ni Taeao. Le lai alu te whainga ruenga. E ei au tiutil nei aso. Mai le fio ngā le tu. O lo vangavangaia i tātou. Whalatalata mai. A oe ngā lue. Lai sila le atua. Ia te oe maa. O lo vangavangaia. Aisea. Le anga oe maa o le tangata na filfilia mwala ulia e le atua. Mai le fio ngā le tua. Tu esa venga mamafa. Mai le fio ngā le tua. Mai a te au mea umatou te popole ai. Tala Yesu. Ea, ma te Yesu tasi rua valu. Mai a te au. Maua le o tau le. Mai a te au a venga lava. So le mana le tua morana e kalesia. O mea mamafa uma. Lae sila fia ua vangavangaia. Ele ngata o le lolangi vangavangaia. Le kalesia e naorpo. A o le langi. O lo mata mai. Le au angelu. Ma le tua. Whapena fo ia o enga lue le nei aso. Mai whai au tiute. O lo ua mata mai le langi e te oe. Iau me whai. Tu ese a venga mamafa male anga sala. Ese te o tātou e. Tofu lawa tātou ma a venga mamafa. Ai peo ona poi o le venga mamafa. O le whawhia ngai lea. Ma le a veo oe ma kerusiano. Ue e iloa a veo oe ma kerusiano i naona po. Fasiotia oe peo le teimio nero. A ua mai foi nei on po. E leo fasiotia oe ke usiano le te maua le avanoa. A le eira venga mafa. O le whaile loko te hau. O le eiru ingo ngā ruenga. O le ei mei tu tono tātou a inga. Le ka le sia. Whātea. A vese a venga mafa. Aisea. Ina ia maua le malo longa mo oi. Tau whetuli le haratanu. Le a vei tātou mai kale. Matangata le ka le sia. Ona o le whaotanga i ngā ruenga. Alea. Vea oe matangata o le kalesia o na ua whaolaina oe i le whātua. Whanganai mtapo sumaltasi le whaamtalai le whātua. E halana e whaia ngā luenga pero Abrahamo mai Isaako mai Iakopo. O le meilo ai e moni lau whātua. O le olanga ngā lue. Le ana tanu o umana whaia le atua o le whaatanga o umana prepare.
a ngā luenga o le whaatuatua, ona o lea lofa I lea tua. Mua, o loo mata mai a o e ngalue, na whalatalata mai, lua, a ve ese a venga mamafa. Tolu, te le ola ngā luenga, te le anu fo le lotu ina ia whapea te whaiese mea e whaole inai, o ele ai, o umana prepare, o iei le anatana, o sao nia ele atua le wha moe, ina ua maliu mo I tātou I kāle whārio. Ai alon tātou ngā lue ma e ta moe ma le fia. Male o leupule sa o ifa mai ta moe ngā lue ma le ono sai. Ai sea, o umana whaia ele atua le whaalatanga, o le ala tanu, o umana sao nia. Tūsi la leo e peru. Lo whaamatala aile ma tau tia o le superiority o le atua. O le mea na ia whaia. Wa vea I o ia o le atua sili. Wa umana whaawina o ia. Wa vatu ia te ia pā ma le mamalu. Tūsi leo e peru. Ana mai le apostolo Paulo te whaamanatu ngata e peru. Wa umana saunia ia sule ara tanu. Wa ia prepare le awala. Awana I toe fo I tua. Toe fo I tua e tāpua I sunako tangata iutaia. Manatou toe whaafiti ai le ali. Ma tau tino ai wa o talia tangata iutaia, tangata I toe fo I atu. Ai mana e tau tino wa latou whaafiti le ali. Le alatu se la apostolo Paulo. Wa umana saunia le atua le ala tanu. Pau ale mea te whaia o lau talia ma e tū mau. Lai mata mai le langi au e ngalue. Mai ati tātou. Ngā ruenga le nei aso. Por kalame le nei aso. Va ai a Yesu na te wha ato toina. Ma waile manu. O loa mata mai le langi au e whaia mea uma. Ave ese avenga. Lua. Wa umana sau nie le atua sili ese. E sili a Yesu I mea uma. Na ia sau nie le whaalatanga mo I tātou. Lo mātou te malangi whaamnia lau e kālesia I tu e whaalalangi. A vel nei aso tiu te mga aluenga. Sili lava o ele atua. Wa umana e whaia le alatanu mo I mātou te tamoe ai ma le fia ma le onusai. Ve ese a venga mamafa. Me o lo whaalave ai. A wa lo mata mai o ele atua. Ona o Yesu o mātou wole whaftai atu I nei. Amen.